Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nagpailingad itinagan a Belinda, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out to my parents in Abulog, Cagayan, from Rodel Abella, iti California, USA. Friends ko dito'y Hong Kong, ni Rose Ann, Jen Castillo, Hygeline, kan Angel, from Emmy, iti Hong Kong. Shout out kada Jasmine Rivera iti Qatar, Elimar Gurtina iti Taiwan, kan Jubel iti Hong Kong. Friends ko dito'y Hong Kong, iso da Gretchen Lawa, Faith, Bing, Marky Egsan, kan Pepita aka Rika Masuka, kan iti Gilastig School of Photography from Torogi in Hong Kong. Amin akapurukak di tapurok 9, a PC nagtipunan Kirino, kang runaan ni tatang ko agwapo ni Potado Galapon from Unit Galapon iti Jordan. Shout out dito'y Kuwait, kastamat ti Ramos, Akasyo, Labicani kan Uyadan family, di Tapudtol Apayaw, kastamat ti Fernandez kan Batallones family di Taabra from Judith Ramos iti Kuwait. Belated happy birthday kan ni Reynel Pabicon iti August 28, kan happy birthday iti patpatag kong asawa ni Elsa Carino inton September 1 from Jemerson Carino. Amin at taga-alakapan Cagayan, Titorida kan Beltran family, kan amin akawork ko dito'y Tiplex Expressway from Jerome Mendoza, Tipura, Tarlac. Makabkablaawan pa'y tiyapit kan Martos family di Tatayog, Pangasinan. Kastamat ni Mr. ko di Taumingan, Pangasinan, ni Mario Mamasig kan dagiti anak ko ada Tupper, Asian kan Jadine from Milagros, Mamasig. Shout out kada Yvonne Yango iti Singapore, Menali Batta iti Taiwan. Ni inang ko a Gloria Tamang, asawak ani Miriam kan anak ko ada Dave, AJ, kan tibunsumi ani Bimbo Jr. from Bimbo Tamang. Relatives ko di Baguio Country Club, ti Lumboy family, kan di Burgos La Union, Ribswan na Gilian La Union. Amin agagayam ko di Hong Kong, kan Macau, from Ryan Ephraim Lumboy, iti Vancouver, Canada. Belated happy birthday Zaira May Dawa, kan amin Adawa, Fausto kan Palasi family, from Flor, Bumidang. Shout out pa'y kada Annabel Balanag iti Malaysia, Udlus family ijay Kalaokan, Liwan, Rizal, Kalinga, especially ni Katugangak a Thomas Udlus Sr., kan Agurin family ijay Dagupan, Tabok, Kalinga, from Marilu Udlus. Shout out pa iti pamilyak di Banawang, Bantay, Ilocos Sur, from Kathy Malana iti Hong Kong. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Belinda. Dear Manang Emmy, ilingad naklatakuman itinagan a Belinda. Amin dagitinagan ana ilanad iti email ko kada kayo kat nasukatanan, taamok nga iti lugar mi dita Pilipinas, nalatak da ito'y adrama. Kat mamatiak nga adulat ti agdengdengeg kada kayo, nga uray addaitan iti YouTube da ito'y a programa. Diyak masigurado no asino ti inauna kadata, taita kat agtawan akon iti 6 kat 7, ngam awagan kalatan iti manang, tadaytan ti nakairwaman mi amin adumdumngeg. Ti kaanakak ti kinasaritak amang ipatulod iti surat ko manang. Iso nga anusan nyo lakuman nga iurnos ti surat ko. Kas kadagiti kadawyan apadas ana ipatangatang yun, adumet apanangumsi tinapasarak idi kabambanwagak, nang runa kat siya kon titimakder apan nakaina ti kaanakak idi naulila. Irugik manang ti agsalaysay, idi naggigiddan apimusay ti kabsat, ipag ken kaanakak, gapo iti trahedya na pasamak iti lugar mi. Auntie Belinda, gananang kantatang, pati ni Mana
Kaagdanag, Joel. Adan dagiti rescuers. Isuda ti mang tulong kadakwada. Gawanan ti balay tayo, ante. Nagkapuranan. Joel, Nananak ko, ante. Saan na ba nangarawar? agkararagta ka anakan. Ikararagta makalasap na iti dayti ang napasamak. Agkararagta. Ave Maria, gratia plenum, Maria. Joel, kaanakan. Ante Belinda. Agsangsangit ka manan, Joel. Agmay sa ako, ante. Nairaman agla ko man na nagaburan. Tapno kakadwa kami madlang kandananang. Tatangkan manang ko. Saan, Joel? Di ka kumagsao iti kasta kaanakan. Saan ka nga agmaymaysa? Adda akpay, Joel. Ante Belinda. Saan ka baybayan, Joel? Ikarikday ta. Siyak timang taripatokan ka. Aywanan ka. Amok ana sa tinapasamak. Nga masapol nga agbalinta na tibkar, Joel. Kat kang runaan iti amin. Agsinaranay ta. Tandaanam akanayon day ta. Kaya't masawon, Belinda. Saan tamanin na matuloy iti pagnata ko, Mayta? Pasensya ka lakuman, Antonio. Amomot nga awan ka doon ni Joel, iji pagnanaadan mi ita, no rumwarta. Pangaasim ko mata maawatan, nak. Belinda, nabayagin ang mauawatan ka. Idi, kunam ang masapula tulungam ti kapsat mo. Ta saan nga umdas ti matmatgadan na para iti pamilyana. Naawatak da ita. Antonio. Aging ga ita? Kastalata ka na yung terason mo. Antonio, amomot nga ulilan ademang ni Joel aka anakak. Amomot no anya tinapasamak kada kami. Sumagmamanupay laabulan tinapalabas manipod na pasamak daydi at trahedya. Saan pa'y anaaklon ti kaanakak ti amin? Uray siyak. Aging ga ita. Kasladyak pa'y lapatsyon nga awanan ti kabsat. Ipag, kan may sa kaanakak. Belinda. Panakaawat mo ti kasapulak ita. Saan na kumamot asidiren, taawan ti akin pagayatan iti napasamak. Ay ayatan nakadi, Belinda. Apay adamdamagam day ta, Antonio. Sungbatam ti saludsud ko. Ay ayatan nakadi. Ay ayatan ka, amom day ta. Di mo ko mapagduaduan ti panagayat ko kan ka. Pangaasim ko ma. Joel, kaanakan, naaramid mo ka din ti assignment mo? Oh, apay akas tamanon ti langam. Malmalday ka manan. Jak malapdan ti bagik. Auntie Belinda. Joel, talaga anakas ang tinapasamak. Ngamday to'y ti panunutam. At darason ti amin abanag. Anya ko matirason, auntie? Apay nagigid na napimusay dananang. Tatang kanmanang ko. Joel, Naaklon mo ka din tinapasamak kadakwada, auntie. no amom lakumano kasano ti pan nakapasakit ko kaanakan. Ngam ikagkagumaak ti agbalin anatibker para kan ka. Auntie Belinda.
Diyak kaya't ako mapsot ti pakinakam mo. Takas iti na ikarikon kan ka. Saan ka baybayan? Pudnoan na pukaw dan kadata. Nangrunakan ka. Ngam ka. Ngam ka na yun kumaapanunutam nga addaak pa'y ditoy. Saan ka nga agmay-maysa? Katkas iti nakunakon. Saan kanto apulos abaybayan? Talaga narigat nga aklunan tinapasamak at trahedya iti biyagmi ka ni Joel a kaanakak, manang Emmy. Nga masapol a maigiyak ti kaanakak para iti masakbayan na. Saan arumbang ako mapsot ti pakinakam ko, ta sigurado nga ad-adda akanan ti depresyon ti kaanakak. Iti panaglabas ti aldaw, nakitak mo't ket di nga ininutan ang makarek-recover ni Joel. Isu na laang manang, tanagbaliw ti ugali na. Nagbalin asukir, kan sakit ti ulo ti kaanakak. Rabiin, Joel. Apay nga itakala nga si Mangpot. Adda nga min project nga naramid mi kadagiti kaadalak, auntie. Agat arak ka. Auntie? Kaano pa'y anasursurum ti aginom, Joel? Sa anak ka na kainom, auntie. Ulbod. Ha? Agat ti buor lang arudon ti agat arak amasayop ko kan ka. Ibagang pailang asaan ka nakainom? Manipod no bigat. Itulod sukunan kan iji pagadalan. Anya? Auntie, sa anak ko nga ubi nga basit. Makawayas ako na sumraki di pagadalan ka nagawid ditoy. Wan, pudno ang makawayas kan. Ngamjak kayat ama ilumlum ka iti bisyo gapo kadagiti sumursurutam akaadalam. Iso ano anya ti imbagak, iso ti matungpal. Oo na yun ti sakripisyo iti kaanakam, Belinda. Nanais ka. Saan ka kadi amarigatan iti araramidam? Agasam ngay, ada trabahom, nga masapul payamapan mo itulod iti pagadalan ti kaanakam. Kalpasan na, sukunam manan iti malam. Jack ilibak ang makabannog ti aramidak, nanais ka. Nga masapul nga agsakripisyo ak para ka ni Joel. Jack kayat ama ilibsong iti dakas ni Joel, nana. Ay, bariton di ka anakam. Nulabsan ti agsarita. Amunan ti dakas kan saan. Saan na rumbang at ratwam akas laubeng, Belinda? Amok nga ging gaita. Imot pa'y laang ti kaanakak ti saam agapwanan ti trahedya na pasamak kada kami. Belinda. Kat mamati ak at ipanagbalin na asukir, ti pangkalkalub na iti dayta. Belinda, naimbag laki din tada ka dito eh. Naimbag ta nakita ka. Ha? Antonio? Naski na sumurot ka kanyak. Nanais ka, pasensya ka yun. Nga masapul amapan kami kan ni Belinda iji presinto. Ha? Anya? Apay Antonio? Anya ti aramidan ta iji presinto? Unay kamatan, Joel. Ti amok, adda ka iji pagadalan. Gayam, adda ka di ti presinto. Ti? Anya ti napanunot mo. Apay asimurot ka kadagiti manipdot. Awan, auntie. Trip ko lang. Anya? Trip mo laang? Anya kita ti panagrasrason day ta, Joel. Di mo ka di ara-aramatan ti panunot mo? Auntie, Mo? Auntie Belinda, no sermonan daklaan gapi ti kadak diti presinto. Oray baybayanda ko na mabalod. Ha? Total, awan mo't lang ti serbi ti biyag ko. Agmag ko.
Agmay may saklangan. Awanan dagiti dadakkel ko. Kanti kabsat ko. Iso nga urean yan ati mapaspasamak kanyak. Awanan ti bibiyang ko. Una yan, Joel. Diyak amo na niya pa'y tirumbang nga aramidak kan ka. Diyakon amo ti aramidak. Nakaron ti pa nagparikot mo gapu iti kaanak kang Belinda. Saan ka lang nagparikot? Maibabain ka pa yan gapu kadagitar aramidan na. Antonio, Naaramid mong tirumbang nga aramidan para kan kuana. Panagkunak. Panawunan tapno timot bagim tirumbang nga asikaswam. ha? Anya ti kayat mo asawan, Antonio? Nabayaga ko nga agur uray. Amom day ta. Kayat ko ang makapagsimpata matten. Antonio, Total, sa balin ta aramid ti kaanakam. Sukirin kan ibabain na kalauna yan. Iso pa nagkunak, panawunan tapno ti bagim matik kami ti gundaway. Agkalay satan, Belinda. Kasi itinakunakon. Nabayagan na panahon nga agur urayak. Nagarayak. Naganusak. Asak. Amin na pan nakaawat, impay ko ka. Ngam masaysayang lang dagiti sakripisyong para iti kaanakam. Gapuitar aramidan na ita. Iso nga umanugot ka kuman, Belinda. Agkalay satan. Antonio, pangaasim ko ma. Diyak mabalin abaybayan ni Joel. Awanon ti sabali amang saranay kan mga sikaso kan kuana no saan asyak nga ikit na. Diyak kumakayat nga aramidan da ito, Belinda. Ngamkas itinakunakon. Kaya't kumatan ang makapagsimpata. Isong agpili ka. Siyak, wenno ti kaanaka. Agpili ka, Belinda. Sipod pa'y kinaagtutubok, kan idinaadaan kami iti relasyon, kanayon ani Antonio ti mangsarsarannay kanyak manang Emmy. Dayta ti makagapo no apay arimusing ti saan a matukadan a panagayat ko kankwana. Amok nga'y ayatan nakmat ni Antonio, iso ajak pulos mabubos a panunutan, no apay anasken a pagpilyan nak. Iso a nasakit man para kanyak, nagpili ak manang. Ti amok kat mabawing matlaang ti desisyon ni Antonio, kat nagsammakedak iti dayta pamatik. Intuloy ko nga rod nga inggiya ti kaanakak, akas iti ingkarik kankwana. Aging ga, adimteng ti maysa nga aldaw. Ay, kita madlaang anya, Belinda. Talaga sana maibaga no anya talaga tigasat ti tao. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan na nais ka? Impagarup mi amin akakalugaran nyo at talaga ada kayon ti agkagasat ka ni Antonio. Hanggang saan mo't gayam? Ha? Nanais ka. Mabalin ka di nga ilawlawag yun no anya ti kaya tiyo asawan? Nay, apay, di mo pa'y ammo aya. Katno dandanin amon ti amin akakalugaran tayo. Ti anya, nana. Katno agkalay sanda Antonio, kanti balasang ni Kabsat Filipa. Ha?
Ay, impagarup ko no amumon. Isu nga rod anak ko at alaga asaan ang maibaga no anya tigaasat. Ngamen, da kayo tinabayag nga agkarelasyon ka ni Antonio. Ngam ita tanagtinag ti kwenta. Sabali mo ti ikalay sana. Sige, nanais ka. Labsan kayo pa ditoy. Dapay na patag nga aramidak. Diyaklay pagarob. Kabailanak na isukat ni Antonio. Ti amok kat talagang ay atanak. Ti amok kat mauray nak. Aging ga mapadakkel ko ni Joel akanakak. Masapul ang makasaritak ni Antonio. Pudno tinadamag mo, Belinda. Agkalay sa kamin ka ni Pauline. Anya? Pinagpili ka, saan ka di? Ngam di nakinig ka ni ti patag. Sinayang mo dagita ado a sakripisyo kang ka. Sinayang mo ti panagayat ko ka. Amumat no anya ti makagapusan ka di. Amumat no apay anas ka na pilyak ti ka anakak. Belinda. Timpagarup ko kat mauray nak. Timpagarup ko kat maawatan nak. Kat maawatam ti sitwasyon ko. Ang amuuna yan. Tanagla ka lang ti panangisukat mo kanyak. Kunaklano na tibkar ti pundasyon ti ayan ayat ta. Gaputaan dan dekada ti relasyon ta. Ngam narukup gayam ti panagayat mo kanyak, Antonio. Lading itik, Belinda. Ngam kasi tinakunakon. Kaya't kumutan ti mangbukal iti pamilya. Isa ang maawatan na kumamat. Akas iti pan nakaaw-awat ko ka iti lasod ti ado atawan. Sapay la kuma, tamaawatan nak. Ate Belinda! Si kamat gayam, Joel, kaanakan. Ni, apay nga agsangsangit ka, ante. Ha? Saan? Saan agsangsangit kaanakan? Napulingan naklaang. Agliblibak ka, ante. Amok nga agsangsangit ka. Joel. Apay nga agsangsangit ka, ante. Anya tinapasamak. Ibagam ko makanyak. Kastagayam tinapasamak, Auntie Belinda. Uwan ka, anakan. Ngam ka baalak nga aglunan ti amin. Bali wala kanyak dayjay. Ti importante kat sika. Ha? Ti masakbayam. Ti karikan ka saan ka baybayan. Auntie Belinda. Isa pa nga asim ko, Joel. Igaad mo ti agadal ka, anakan. Taurayan niya pa'y akurso ti alaam into nagkolehi ka. Ikagumaan ka pagadalan. Suportaran ka. Di mo ko masayangan ti kundaway mo ka, anakan. Amok nga awan umasping iti saam apas pasaram. Gapo iti trahedya na pasamak. Ngam kasi iti kanayon nga ibagakan ka. Adaak lang ditoy. Saan ka baybayan? Ngamin, ipatpatag ka unay, kaanakan. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it,
Don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Auntie, para kan ka day ti diplomak. Joel, kaanakan? Kaya't kung alaan day ti agundawan nga agyaman kan ka. Gapo iti sakripisyom kanyak. Kanyak. Ha? At daitan an amiris ko ti dakkel sakripisyom para kanyak, Auntie Belinda. Ta ultimo ti kakaiso na aragsak mo. Kinabailam man napukaw, para laan kanyak. Anya kalakit din aya. Kaanakan ka. Syaklaangan tinatda amang saranay kan ka. Manipod na pasamak ti saan aninamnama at trahedya. Amok day ta, Auntie. Naamiris ko amin dagita. Idi nakitak tinalao sa panagladingit mo. Iti panangikalay sa na Uncle Antonio iti sabali. Napalabas ang dayjay, Joel. Saan ta na pagsaritaan pa'y? No iso ti kayat mo, Auntie. Ngam kayat ko matatandaanam daytoy. Itata nakaturpusa kon. Siyak matan ti makaamukan ka. Subadak ti amin na sakripisyom kanyak. Katuraan niya pa'y ti mapaspasamak. Saan ka apulos abaybayan? Jak pulos umanugot ang maisina ka itisibay ko, Auntie Belinda. Agyaman ak unay-unay kan ka. Dagidi abalikas ni Joel akaanakak, ti ad-addapay anang patibker kanyak manang Emmy. Iso nga uray kaskasano, ininot analipatak tinagbanagan mi kani Antonio. Gapo ta porsigido ni Joel amang tunoy kadagiti arapaap na, iso ti imo na anakagteng dito'y Canada. Insarununa nga inala ditoy tinagbalin a pamilyana, agingga nga inala nakmetan ditoy kat agdadan na kamin. Sa anak man anapagasatan anaki asawa, adamot da Joel kan ti pamilyana a mangas asikaso kan mangipatpatag kanyak. Isu nga awanen ti kiddawag pay. Daytoy ti padas ko. Toy pagayam mo, Belinda. Pagayam a Belinda, nasaam anaragsak ti pakasaritaam. Nasaam kunak, gapo iti napasamak iti kabsat, ipag ken kaanakam, gapo iti trahedya. Nasaam, gapo iti nagbalin nga ugali ni Joel, idi agkabanwag. Ken nasaam, gapo iti napasamak kada kayo ken ni Antonio. Ngem makunakmet anaragsak, gapo ta iti udi na, nagbaligi ti kaanakam, kat naragsaken ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Rintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyay
Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Donato, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Espesyal akablaaw iti intay ipatangatang para kada Ma'am Herminia Reyes Agtina, Analisa Agtina, ken Alwin Agtina dita Ilocos Norte. Ti kablaaw ket naggapo ken ni Ma'am Grace Agtina Sales nga adda ita dita California. Shout out pa to all abangers in Hong Kong, especially to Mamay Zoraida Yanggod and Mamay Jonalyn Balanggoy from Black Lady Shadow. To my fellow churchmates, Sister Vilma De Vera and Sister Girly Tumaliwan from Nida Niveras, iti Hong Kong. Daddy Alex Suyat, advance happy birthday into no August 27. Kan advance happy 5th anniversary iti grupo mi, the OFWs Alay Gawa para sa Kapwa Worldwide into no August 30 from Mylin Sibaloka iti Dammam Kingdom of Saudi Arabia. Hello Paul, kan happy birthday Teresita Dukusin dita Hong Kong. Condolence iti pamilya ni Komparek Thomas Bacani from Bimbo Tamang iti Malamag East to Mawini, Isabela. Shout out kada Junelyn Papio iti Hong Kong, Kathy Malana iti Hong Kong, ken Jonah Bal iti Hong Kong. Happy 36th birthday iti kabsat ko ani Enalyn Malsi, ken belated happy mansari ken ni Ashlyn Malsiana from Evelyn Bautista iti Roma, Italy. Happy birthday to my sister Maricel M. Lucas ijay San Isidro Isabela from Lavleya, Mendoza. Happy birthday kani ading ko Ray Mina inton September from Jasmine Rivera. Friends ko dita Hong Kong, Isuda Rosette, Mary Ann Marlita, ken Wenang Ariem from Shans Padilla. Mulang family, especially kani Brent Mulang di Tatabuk Kalinga, kan boyfriend ko ni Richard nga dayjay Japan from Benhar. Amin a friends ko dita Hong Kong, kan Lumboy family dita Ribswan, Nagilian La Union, kan dita Macau, from Brian Ephraim Lumboy iti Vancouver, Canada. Shout out pa kada Rodel Abella iti California, USA, kastamot ten ni Maricel Concordia. Family Romero, Maburang ken Medina di Talingo, Solano, Cagayan from Arlene Medina iti Riyadh, Saudi Arabia. OFW Kabagis Group ken Genuine Ilocano OFW Group. Kumusta kayo kano from Mary Jane Naval. Garcia ken Bolaton family ti Burgos, Pangasinan from Bing Garcia. Cabrales kan Rafanan family, kan kids ko ada EJ kan JC Kerobin from Emmy Rafanan iti Hong Kong. Shout out kada Jan Ravanso, Leo D. Mendoza, Florenda Kimpaoy iti Tublay, Benguet. Shout out ito'y Saudi, kan duwang anak ko, Desirex kan Nicole from Leslie Baluval. Kastapay iti boyfriend ko ani Julio Cesar Rosena iti Taiwan from Geraldine Fernandez Mateo iti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Donato. Dear Manang Emmy, Donato latan ti yawag mo kanyak. Adaak ita dito'y Taiwan, kat itapay laeng, aklo nag-akaslaawanan ti panggap ko nga agsubli dita Pilipinas, nga uray kasta unay ti panagpakpakaasi ti inak nga agawid ak kumamat. Tunggal awan ti trabahok dito'y manang, dagiti iloko a drama ti pagpalpalabasak iti oras. Agtultuloy man ngamin ti trabahok dito'y, saanan akas idi adakkel ti matmat gadak, gaputa apektado matlaang iti pandemya ti pagpapaayak. No pay kasta, agan-ano sakmanang, takay kayat kun ti kaaddak ditoy, tamakaliplipatak, uray apag-apaman laeng. Jak ilibak manang nga idi kabambanwagak, nalukoak iti babae. Agsusukot ti nobyak,
nga isumot ti kanayon apang babalawan kanyak ni nanang ko. Saan na kamako na adaytay nataraki unay alalaki? Ngam panagkunak kat naparaburanak itigin ginammol nga iso ti makagapo no apay anaasidagak kadagiti babae. Apay nga itakala ang asimangpet Donato. Kita man ti oras, ne, dandan itengan ti rabii. Kasarsarita ka Donato, di ka agsana ay akasta. Apay nga itakalaang kunak. Kuang amin, mama. Napasubok ka dagiti gagayim ko. Napasubo? Wano at damanan sa bali a babae alinokom. Mama, Ay na, Donato anak ko aya. Kanayon nga ibagaken ka saan anasaya at ti aramid mo apanang paspasangit kadagiti babae. Di ka kadimasyan kadagiti babae aluklukwam? mama, awan ti luklukwak. Sa sipod pay, ibagbagakon kadakwada asaan ko idang ay ayatan. Nga, sapay nagalas ti kasta pa nagrasrason mo. Saan ahusto da ita Donato? Itapay laeng, ibagbagakon ken kadaytoy. Tapno di kanto agbabawi iti nakana iti udi na. Hi, Hi. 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 Pasensya kan no, inasitgan kan, miss. Siyak ni Donato. Mabalin na maamuan tinagan mo. Siyak ni Josie. Nagpintas tinagan mo. Kasmot lang iti kinapintas mo. Mom, bularo ka. Thank you. Saan ka bulbulaan? Ibagbagak lang tagpaiso. Kinapudno na. Agner nervyosak ngay masidagkan ka. Amangan ko nakno suplada ka. Uy, sana. Sana ka suplada. Kat napanagligak day ta. Agmay may saka? Kinapudno na. Imit ko kumatigayam ko dito eh. Iso na lang tadakalaat nga inasikaso na. Kasta ka di? No okay lang kan ka. Awisan ka agmerienda di ta restaurant. No agtalik ka kanyak. Aglang lang nga kamo ta nasingpat. Iso sige. Patgak ti awis mo. Asino ni Jenny? Ha? Asino ni Jenny kunak? Mama. Gayam ko. Anya agayem? Sardengan nakman Donato. Amo kasaan mula ang agayem day dya babae. Mama, apay ngamin nasaan ta kapatyan? Imay dito'y balay day dya Jenny. Kat sapsapulan na ka. Ta saan ka kanon nga agparparik na kankwa na sipod at da napasamak kada kayo. Ha? Donato, ibagak manen kan ka anak ko. Saan mo apaglulukwan dagiti babae? Anya Taamangan... kayo lakit din ay mama. Imbagak lang arudan niya awan ti luklukwak. Saan ko abasol no isuda ti umasidag kanyak? Saan kanyak? Saan ko matidapil-pilitan? Ay, diyak amukan ka. Di nakto pa basulon no bilang adada ka sa mapasamakan ka. Gapo iti naalas nga aramid mo kadagiti babay. Masansan mo tanti panangawis mo kanyak amangan itirwar, Donato. Katagyaman akmat. Ta saan nakapapaayan, Josie? Saan nakabastos akita ti babae? Nasaya ti panangawis mo kanyak. Apay kumapaayan ka. Josie, Dagiti kasta tignay ti lalaki. Sigurado nga adda sa bali a pinsar na. saan nakaglibak, Josie?
Adda pa naggustokan ka. Donato, Naragsakak. Tunggal adda ka makitkitak. Panagriknak at kompleto ka na yung taal daw ko. Tunggal adda ka itisibay ko. Katamo ka sa anak laki di nagbidot iti marikriknak. Agayatak kan ka, Josie. Ay ayatan ka. damo ang nakariknaak iti nagpaiduma para iti may sa babae, manang Emmy. Saan akas kadagiti naglabas a relasyon ko, apasiglaang apagpalabasan iti oras ti trato kadagiti nagbalin a nasingid kanyak a babae. Impagarup ko iti damo no liklikan nak ni Josie, gapo iti panagpudnok kan kuana manang. Ngam nakarkaro pa'y ket di a nagbalin kami a nasinged. Agingga iti intultuloy kon tinagaram kan kuana, kat sa anak mat anapaay. Ti amok, awanan ti agbalin a parikot, kat agbalin a naragsak ti relasyon mi, ngam nagbidutak gayam manang. Si Kani Donato, saan ka di? Ha? Owen. Siyak nga rod. Sino ka kadi, Brad? Sana na napatag no sinuak. Kaya't kala nga palagan. Agore ka, Brad. Apay palagan nak. Anya di basol ko kan ka? Ang ba nga pagdamagam katamis mo bagim, Brad? Tanagong titignay mo. Tano saan? Agbabawi ka itinakana. Sino na dyan lalaki? Kung apay akas di timbaga na kanyak. Diyak man lay kaskason. Ang mga naawan lati na sayat ang maaramid na itibiyag na. Nalabit na napagtripan na. Iso adyak latan ni kaskaso na dyan lalaki. Jacqueline pagarup. Apay Donato, panagkitam kanyak katkas iti daduma babae? Saan na berhen? Josie. Siguro, adon ti babae ang naglabas kan ka. Isa pa nagkitam kat agpapada ti babae niya. Saan? Saan nakasta, Josie? Pasensyakan kanyak. Talaga lang amin na jak yung pagharap. Kat gapoy ti dayta. At adamanin anapanagnakak nga ay ayatan nak. Sikat ti kaunaan a lalaki nga inayat ko, Donato. Agtalakakan ka. Iso nga intalag kumatkan ka ti amin ko. Josie. Isa pa nga asim ko mata di mo dadaulan ti panagtalag ko kan ka. Nalaka ka maupay. Kat iti kanito at ipanagtalag ko kan ka ti madadaal. Amang ano saanan nga agsublipay. Jak to dadaulan ti panagtalag mo kanyak. Ikarik dayta. Kabaalam ka di atakdaran day ta, Karim? Apay kit dinasan ngay.
ay ayatan ko onay. Iso adyak to dadaulan ti panagtalik mo. Namnamaam day ta. Sa dino ayati kanayon apapanamdon ato. Kanayon ka amarabyan nga agawid. Nagkukuyog kami lang kadagiti katrabahuak, mama. Imay manen di agnagan iti Jenny. Ha? Ha? Masapul ka no makasarita na ka. Itan niya akong mga pailaga po, mama. Saan kami matanadaan iti relasyon? Anya? Apay nga rod ako na nga da napasama kada kayo. No saan kayo anaadaan iti relasyon? Mama? Namin anun abinalaagan ka, iho. Di mo kuman urayan ako marupay ti sitwasyon. Ikagumama kasarita day diya babae, tapno malawlawagan ti amin. Mamin, mamati ka di nakasardangan day jay, ta sinapul na pa yun no sa dino ti pagtaangam. Di mo yalang-alang ti bagbagakan ka, taamangan no day tantuket di ti pagparikutam iti nakana. Ay. Nagmalas matan. Nairanapay nga awan naglungana ka nagawid. Kapilitan na nagnakon. Sapay na angap. Agsakitak tulakit din no malamiisan ak. Iparpartak ko man lang ang timag na. Tapno makadanon ako ni Jabalay. Sigurado ngamin ang nakariing pailaang ni mama amang ururay kanyak. Sapay sana maturog ni mama. Aging gaadinak mapasangpat. Yat. Iso ngay parpartak. Ako danang maloy titumang ko. Tatang ko tulog, bro. Sino ka? Tinalogan po. Magbinak yung kaskasan. Isungay ka. Ikan pwede pang nakmang andi mo'n tumalipatan ni yung unos ti pagbiang mo. Nati inyos premider upag! Saan laday tati mapasarap ito? Itinok ko na ko. Ikan pwede pang nakmang andi mo'n tumalipatan iti unos ti panagbiang mo. Jakun malagip, no anya a chemical di imbaga ti doktor nga inyispray day di alalaki iti rupak manang. Ngam nagsagrap iti 3rd degree burn ti rupak. Saan la day di ti inaramid ti lalaki anang sanab kanyak iti day di arabii manang Emi. Dinangran na pay ti pribado a paset ti bagik, nga isut makagapo no apay a nagbalinak nga inutil. Nairanapay idi manang nga agdadagsen meten ni Josie a kaayan-ayat ko. Amok nga adda na ibaga ni mamakken kwa na amakagapo, no apay a napasamak kanyak ti kasjay. Ngem gapo siguro ta ay ayaten nak, inandi ngay naklatta. Tidakes na manang, sumagmamano kadagiti nakarelasyon ko a babae at tinalikodak tinapan iji ospital. Ngam imbes a sumarong karda, napandaklagayam sinidir, gapo iti naglabasan mi. Dita anaadaan kami iti parikot ken ni Josie manang. Di ka kadimapan iti ayanda Josie, iho.
Oh, apay ang nagsanaay kay tinaunag. Madandanagan ngamin, mama. Ha? Apay, Donato? Amo ka na laos ti pan nakapasakit ni Josie. Gapoy tinapasama kidada ki hospital. Ha? Saan man na nagtagtaga rin ni Josie? Amo ka nakaro ti pan nakapasakit na. Gaputa di na ninamnamang adadag iti babae nga agpakita iti ospital. Naimbag ko man sinarungkaran daklaan. Ngam saan, mama? Sinidirdak. Anak, saan ka ko mga agpanunot iti negatibo? Mapankalata iti ayanda Josie. Saan ka sumuko? Kayat ko ni Josie para kan ka, iho. Marikna ka na singpet kan responsable a babae. Mama, Iso saan ka mapukawan itinamnama? Mapankalata iti ayanda Josie. Sarong karam, kan ti agbalin nga anak yo. Kakaiso na nga anak ko ni Jose. Amom dayta, Donato. tatagas para. Damo pa ila panangyam ammo na kinkakanyag. Imbaga kaon, adi mo kumapasakitan ti anak ko. Tata, ay ayatak ni Josie nga anak yo. Apay nga ron ang masaksakitan ita ti anak ko. Masikog ni Jose. Kat saan ko maarumbang kan kuha na ti agladladingay. Amom kaday akabayatan ti kaadam dito unag ti pagtaengan may. Mabalin kumot nga aramidon ti anyaman akayat ko kan ka. Mabalin ko nga ipapas ti pungtot ko itaken ka. Gapo iti makitkitak akasasaad ni Jose. Ngamsaan ko nga aramidan. Taoray na kurapay kamilaang. Adda nagadalak. Tata, pakawanandak ko ma. Ay, saan asyak ti pagkidawam iti pamakawan Donato? Ni Jose ti kasaritam. Mabitlaan tayo nakayaban ti anak ko. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Apay nga da ka dito eh. Josie, pangasim ko ma. Di mo aramidan kanyak ti kastoy. Awan ti madingar aramidak kan ka, Donato. Tanood da. Saan ka kuman asinaw? Josie, masikog ka. Kaya't ko nga daki ti danam, kabayatan ti panangisikog mo ita anak ta. Awan bibiyang mo itisikog ko. Anak ko daytoy. Anya? Nasakit dagiti naduktalak maipapankan ka, Donato. Iso pang nga asim ko ma. Pumanaw kan, tadikan kayat amakita. Josie, Lipatan na kon. Talipatak matan nga itinaminsan. Adda dimtang itibiyag ko akaskan ka. kasanun ta anak ta? Di mo ka din ang nagtimbaga kitay. Anak ko daytoy. Anak ko laeng daytoy.
Anya, Pangaasim ko mata pumanaw kan. Di kan agpakpakita pa'y kanyak. Pumanaw kan, Donato. Pumanaw kan. Rabiin iho, apay nga da ka pa'y laang diti balkon. Ha? Agsangsangit ka. Apay adi nagpaila pinatay na dyan lalaki, mama. Ha? Iho, anya ka din day tanga ibagbagam. Nasaysayat pa pinatay ng lakuman. Gumitikas tingin naramid na kanyak. May sakon nga inutil, mama. Saan, Donato? Saan ka nga inutil, anak? Makakunail ka mat. Kasano ko mga ibagam nga inutil ka? Kitaan niyo ti rupak, mama. Kitaan niyo ti langag. Donato, Nadadaalan ti langag. Awanan ti sarbi ka lalaki, mama. Gapoy ti inaramid kanyak na dyan awalan bahin. Awanan ti sirbik. saan ka ko mga agsao iti kasta, Donato? Pangaasim. Ipagbagak lang nagpaiso, mama. Awanan ti sirbik. Ta ultimo ni Josie. Di na kun kayat. Di na kayat nga umasit nga kankwana. Di na kayat nga si Kaswag iti panagsikog na. Iso nga awalan ti Serbik, mama. Awalan na pulos. Awalan ti Serbik. Awalan. Kabaalak asaan nga ikarkarik na tinapasarak, iti physical alangak, manang Emmy. Ngam tijak maaklon, kan pakapasakitak unay, kat tisaanan a panangikaskaso kanyak ni Josie. Saan laanam na minsan a nakisarita akken kuana, ngam talaga adinak kanon maawat. At aklonak a napanunot ko pa yan nga utangan tibukod ko abiyag. Ngamjak man ammo, takas laada ng lapad kanyak. Idinagdesisyon ak anag-abroad, sinuportaran nak ni mamak. Iso nga aging gaita, at daak pay laeng dito'y Taiwan. Makidamdamag aklaangan ka ni mamak, maipapan kadagiti aginak manang. Tanasaya at kanumot ti pannakilangan ni Josie kankwana. Kan saan na nga ipaidam kan ni mama ti anak ko. Dayta ti makagapo no apay adjakon kayat ti agsubli di ta Pilipinas. Ngam kanayon nga agpakaasi kanyak ni mama nga agawidak, taamangan kano no maurnos pay ti amin. Iso na laeng manang taagkapoy ti riknak. Iso akas lakay kayat kun ti agtalinaed ditoy. Daytoy ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Donato. Pagayam a Donato, anyan tinagbanagam. Saan mo nadakamat iti surat mo no natiliw ti lalaki anang dangranken ka? Ngamjakon bukit-kitan pa iti maipapan iti dayta abanag. Timakunak kastoy. Agawid kalat ta pagayam ko. Tauray pa'y kasta tinagbanagam. Saan pa'y akanibusanan ti lubong. Sikan tinagkuna anasaya at tipan na kilangan ni Josie iti inam no sarungkaran na ida. Kaya't asawan dayta, at dapay namnama a maurnos kayo ka ni Josie. Ta saan namot ko maapakitaan iti nasaya at ti inam?
No awan kwentam nga ama ti anak na. Ni Diyos iti makagapo no apay ang nagbaliw ka ako nam. Iso a husto ti balakad ti inam asaan ka asumuko. Kat kanayon alaglagi pam nga aging ga si bibiyag ti tao at dalat tanam nama. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyang. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugo iti danal tibiyang